Ikintu mutazi ni uko hari ibintu bikorerwa mu bwihisho ku buryo nyine bitapfa kumenywa na rubanda. Shadibu ni Shadibu wareze umusore wamusambanyije ku gahato, ukabona ko ari Shadibu afite imyitwarire isanzwe rwose irimo ubupfura uko yavugaga. Ibihe byiza nshuti bakunzi mudasiba gukurikirana ikiganiro sesenguramakuru hano kuri Taifa Rwanda. Turabashimiye cyane kandi tunabaha ikaze muri iki kiganiro cya none. Uyu munsi none rero tugiye kugaruka ku munyarwandakazi wamenyekanye mu gukoresha imbuga nkoranyambaga. Uyu mu mazina yasanzwe yitwa Mbabazi Shadia, gusa ku mbuga nkoranyambaga yitwa Shadibu. Ngira ngo muramuzi kuva mu myaka ishize rwose yari korozaga ku mbuga nkoranyambaga, wenda bijyanye n'imiterere ye uko asa. Ubona ko ari umukobwa w'uburanga w'ikimero kandi ni umwimfurinsi ukomeye mu Rwanda muri iyi myaka, kuko niwe mukobwa waciye agahigo ko kuzuza abaforowazi barenga miliyoni ku Instagram mu minsi yashize. Ni umukobwa munini umaze kubaka ibikorwa binini mu Rwanda, gusa ari mu bihe bitamworoheye. Nibyo tugiye kugaruka muri iki kiganiro gitoya. Ni Shadibu wagaragaweho mu minsi yashize imyitwarire idahwitse, irimo kwambara imyambaro itajyanye n'umuco wacu. Gusa si ibyo gusa, ngira ngo mu minsi mike ishize hari ikibazo cyamuvuzweho cy'uko hari umusore wagiye kumusura akamusambanya ku gahato. Ngira ngo yanabitanzemo ikirego. Uyu munsi wa none umusore yateye muri yombi ari gukurikiranwa n'inzego zibishinzwe. Gusa ibyo nabyo ntabwo aribyo tuje kwibandaho. Ni Shadibu uyu munsi wa none uri mu kigo cya Rehab cyangwa se gishinzwe gufasha abantu kureka ibiyobyabwenge. Bitunguye benshi, ngira ngo urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB nibo rwabitangaje. Bamwe bari bazi ko afunze, gusa ntabwo ariko bimeze. Ni Shadibu uri muri Rehab. Bamwe batese byagenze bite kuri Shadibu utigeze yigaragaza nk'umunywi w'ibiyobyabwenge. Gusa ikintu mutazi ni uko hari ibintu bikorerwa mu bwihisho ku buryo nyine bitapfa kumenywa na rubanda. Shadibu ni Shadibu wareze umusore wamusambanyije ku gahato, ukabona ko ari Shadibu afite imyitwarire isanzwe rwose irimo ubupfura uko yavugaga. Gusa ku bantu be ba hafi bavuga ko ari Shadibu wari warahindutse, ugaragaweho imyitwarire y'ibiyobyabwenge, gukoresha ibiyobyabwenge ndetse no kwiyandarika mu ibanga rikomeye cyane. Ngira ngo ni Shadibu muri iyi minsi none utakiri ku mbuga nkoranyambaga, wafashe ubuzima bwe kandi abushyira prive ku buryo bigoye kumenya ubuzima bwe. Gusa uyu munsi ni Shadibu uri mu kigo cya Rehab. Si we gusa, ngira ngo no mu minsi yashize tugeze kumva uwo bita Babu ndetse na Airways nabo bajyanwe muri iki kigo barafashwa baravurwa. Na Emeline, ngira ngo Emeline muramuzi, nawe yarafashijwe cyane. Uyu munsi none iyo indwara ifatiranwe itarakomera iravurwa igakira. Shadibu rero icyo dusaba ni uko yitabwaho. Ngira ngo usibye mu rugaga wenda rw'imyidagaduro cyangwa se mu ruganda rw'imyidagaduro, no mu buzima busanzwe hari abantu bafite icyo kibazo cy'imitekerereze, bakoresha ibiyobyabwenge byananiye kureka. Abantu nk'abo ngira ngo icyo dusaba ni uko leta y'u Rwanda yagira icyo ibikoraho, ikajya imenya abo bantu, ababegereye bakabatangaho amakuru, hanyuma bagafashwa bakareka ibiyobyabwenge, ubuzima bugakomeza, bakiteza imbere. Kuko ngira ngo bamwe mu babikoresha ubuzima bumera nk'ububazitiye, ntibongere kugira umwanya wo kwitekerezaho, bakaba mu buzima budahinduka, bura ahantu hamwe. Icyo dusaba rero ni uko tubona Shadibu agarutse mu buzima busanzwe, ari Shadibu ushima Imana. Kuko ngira ngo mu minsi yashize hari amagambo yatangaje ku mbuga nkoranyambaga avuga ko yahindutse kandi ari mu nzira y'agakiza. Gusa biratangaje ndetse biranatunguranye uburyo ari muri iki kigo. Gusa ni Shadibu ubona ko akeneye ubuvuzi, akeneye kwitabwaho, akeneye ubujyanama, akaba Shadibu muzima ufitiye inyungu igihugu, ufitiye inyungu abanyarwanda muri rusange. Kuko izina afite yarikoresha aka kanya yigisha abakobwa b'abangavu bakiri bato uburyo bakwiteza imbere, uburyo bagira. Ni Shadibu ufite ibintu byinshi yaduha kandi yaheza abanyarwanda. Ikiganiro cyacu rero reka tube tugisubikiye aha, naho mu biganiro bitaha. Nyine twizeye Taifa, ndabashimiye cyane. Imana ibarinde kandi ikomeze ibishimire. Ciao ciao.